Хъыгагӕн, ныры рӕстӕг йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, растдӕр зӕгъгӕйӕ та хъусӕй ӕвзӕр чи хъусы, уыдонӕн стӕм не мбӕлынц. Уыимӕ гӕсгӕ ахӕм рынчынты уавӕр фӕрогдӕр кӕнынӕн аразынц алыхуызон аппараттӕ. Уыдонӕй иу у кохлеарон имплант. Йӕ фӕрцы адӕймаг хъусын райдайы. Ӕрмӕст операцийы фӕстӕ имплант куыд кусы, уымӕ ӕппыныдзух хъӕуы цӕст дарын. Хорз ма уый у, ӕмӕ иу кӕд раздӕр Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты специалистты ххуыс райсынӕн ӕндӕр горӕттӕм цӕуын хъуыд, уӕд сын ныр ахӕм гӕнӕнтӕ ис нӕ республикӕйы дӕр. Хӕрз чысыл гӕрз, фӕлӕ цас ӕхсызгондзинад хӕссы хъусы ӕвзӕр чи хъусы, уыцы рынчынтӕн. Кохлеарон имплант банымайӕн ис стыр ахадындзинад кӕмӕн ис, ахӕм ӕрхъуыдыдзинадыл. Ацы протез хирургтӕ сфидар кӕнынц адӕймаджы сӕры къуыдырыл, ӕмӕ йӕ фӕрцы адӕймаг хъусын райдайы. Зӕгъӕм, 2004 азӕй абоны онг Цӕгат Ирыстоны ахӕм импланттӕ сфидар кодтой 67 адӕймагӕн. Операци аслам нӕу, фӕлӕ йӕ скӕнӕн ис паддзахадон квотӕйы фӕрцы. Операци скӕнын уый ӕрмӕстдӕр иу хатт. Бӕлвырд ӕмгъуыдмӕ аппаратӕн йӕ куыст хъӕудзӕн бӕрӕг кӕнын. Цӕмӕй йӕм базилай, уымӕн сахаты бӕрц бахъӕудзӕн. Имплант компьютеримӕ баиу кӕнынц ӕмӕ йӕ хӕйттӕ куыд кусынц, уый сбӕрӕг кӕнынц. Специалист та сӕрмагонд мадзӕлтты фӕрцы фӕбӕрӕг кӕны, адӕймаг дзы куыд хъусы, уый. Райдайы хуымӕтӕг хӕслӕвӕрдтӕй. Раздӕр-иу специалистмӕ хъуыд Мӕскуымӕ кӕнӕ Петербургмӕ цӕуын, фӕлӕ цалдӕр азы размӕ фадат фӕци дохтыртимӕ баныхас кӕнын ӕмӕ афӕдз иу хатт дохтыртӕ цыдысты нӕ республикӕмӕ. Фӕлӕ ныр уавӕр аивдзӕн. Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты ӕнцойдзинадӕн нӕ республикӕйы ӕдзух кусдзӕн сӕрмагонд специалист. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ӕппӕт Цӕгат Кавказы иунӕг уыдзӕн. Елена Михайлиди сӕрмагонд ахуыртӕ ацыд Уӕрӕсейы медицинон академийы, райста дзы импланттӕ кусынӕн бадӕттӕг ӕвдисӕндар. Ныр махӕн нӕ бон ӕнӕмӕнг баххуыс кӕнын уыдзӕн, кохлеарон импланттӕй пайда чи кӕны ӕмӕ цыдӕр зындзинӕдтӕ чи взары, уыцы адӕмӕн. Ома, кӕм йемӕ архайынмӕ чидӕр нӕ сарӕхсы, кӕм та йын ӕмбӕлгӕ хӕйттӕ ссарынӕй чи фӕтыхсы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Мах ӕппӕт уыцы фарстатыл бакусӕм, сбӕрӕг кӕнӕм, гӕрзы ӕддаг ӕмӕ мидӕггаг хӕйттӕ куыд кусынц, уый. Афтӕмӕй рынчынты цардыуаг хуыздӕр кӕндзӕн. Рынчынтӕн баххуыс кӕнынӕй зӕрдӕ бавӕрдтой хъусӕй ӕвзӕр чи хъусын райдыдта, ахӕм рынчынты ӕхсӕнад Мырты дунейы минӕвӕрттӕ. Ӕххуыс канд паддзахадон лӕггӕдты тыххӕй информацийы хуызы нӕ уыдзӕн, фӕлӕ ма сӕм фӕкӕсдзысты ӕппӕт уыцы лӕггӕдтӕ райсынӕн дӕр. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ ацы иугонды чи ис, уыдон стыр ӕнгом бинонты хуызӕн сты. Цӕгат Ирыстоны специалисттӕ пайда кӕнынц ног технологитӕй, архайынц ӕвзӕр хъусын чи райдыдта, уыдонӕн цӕрынӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразыныл. Бакуыстой сӕрмагонд системӕйыл. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ахӕм рынчынты магъз ӕндӕрхуызон фӕкусы, реабилитацийӕн та иу ӕмӕ дыууӕ боны нӕ бахъӕуы. Уӕдӕ дзы бакусинӕгтӕ дӕр гыццыл нӕ вӕййы. Ӕппӕт уыцы хъуыддӕгты Цӕгат Ирыстон иннӕ регионтӕн дӕнцӕгӕн хӕссинаг у. Махмӕ ис бирӕ социалон хорздзинӕдтӕ, уый ӕрмӕстдӕр Цӕгат Ирыстоны. Нӕ сывӕллӕттӕ ифтонг сты хӕрды элементтӕй, хъусыны фадӕттӕ сын цы системӕтӕ рогдӕр кӕнынц, Ахӕмтӕ сарӕзтам ахӕм рынчынтӕн, рӕстӕгмӕ кӕм фӕуой, ахӕм къордтӕ уым райсынц ӕмбӕлгӕ ӕххуыс. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕны системӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ кусы. Уӕдӕ сывӕллӕттӕ реабилитаци дӕр ацӕуынц. Уӕрӕсейы фӕллойы министрады специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, Цӕгат Ирыстон у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Уый ӕхсызгон у, мах ногдзинад у, мах ӕй ӕрхъуыды кодтам, ныр та йӕ йе ппӕт дӕр Уӕрӕсейыл дӕр парахат кӕндзыстӕм. Ныртӕккӕ уал кохлеарон импланттимӕ кусӕг специалистты консультаци хи клиникӕтӕй иуы райсӕн ис. Ӕхсӕнад Мырты дунейы уӕнгтӕ бацархайдтой, цӕмӕй ацы клиникӕйы лӕггӕдты аргъ зынаргъ ма уа. Уыимӕ зӕрдӕ дарынц, ацы специалист тагъд рӕстӕджы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады системӕйы кусын кӕй райдайдзӕн, ууыл. Уӕд ӕвзӕр чи хъусы, уыцы сывӕллӕттӕн ацы лӕггӕдтӕ уыдзӕн лӕвар райсын. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Суанты Алан, Ирыстон хабӕрттӕ.